Happy birthday, Pastor! Thank you ti ananos mo kada kami, Pastor, da kami nga members mo, especially da kami nga young people, and God bless, Pastor. Thank you amin nga intulo mo ka namin Pastor Orayno da dumakit na sakit ti iti ulom ka namin or something. Thank you amin. Thank you ti advice mo kan kanyami Pastor Kin. Thank you ta inanusan na kami kin sika kuma iti patuloy nga mangbagbaga kanyami. Iyo lang Pastor. Thank you. Thank you ti amin. Happy birthday, Pastor. Thank you and I love you. Happy birthday, Pastor. May God bless you always. And sapay kumata, ma-enjoy mo iti birthday mo. Kang rabiken, sapay kumata ado, aben siya na umaykan ka. May mag-enjoy. Happy birthday, Pastor, na yung bang Arabi, Pastor. Thank you, Pastor, ti pinangungot mo kinyami. Ay, kinyak, kaya. Sorry, Pastor, ta, na to sumadaduma. Thank you, ta, kung tanan no ka, Pastor. Sabi ko mga Pastor, ta more blessings to come to you. Happy birthday, Pastor. Na yung bang Arabi, Pastor. Happy birthday, Pastor. Happy birthday, Pastor. Agyaman nakiti ka ng mga panagtantarabi na kami. Spiritual life ni. Kastamit iti biyag mi. Kas may isang young people. Agyaman kami ta sigakit may isang nagbalin nga amami. Karoon na iti spiritual life ni iso na. Happy birthday ulit, Pastor. Thank you. Happy birthday, Pastor. We wish you a good health. God bless you. Happy birthday, Pastor. Thank you for all your sacrifices. May God continue to guide you and protect you always and give you the heavenly wisdom. We love you. Happy birthday, Pastor. Ikiimbag na rabi kumaga. Kada kami no ka ag-celebrate ka, Pastor. Ipapray ko kinapo ta birthday mo tatangarabi. Lang apo. Lang, Pastor. Happy birthday. Happy birthday, Pastor. Thank God for giving me a father in faith like you. And thank you kadagiti advices mo uray no daddo market nasukir na kita hanak na dumdum ngeg ti no daddo ma nyamhan ka mo mga mangbagbaga kanyak and ili Pastor, happy birthday, we love you. Happy birthday, Pastor. Thank you to pinag-anos mo kanyami. More blessings to come. Happy birthday, Pastor. More blessings to come. Hi, Papa. Happy birthday. May God bless you always. Ingat ka palagi. Yun lang. Happy birthday, Pastor. Thank you kan anis mo kanyami and I wish na God bless you and give you many years to do your best in serving Him and guiding us in following and following God. Hello po. Binabati ka po si Pastor Jason po ng happy birthday po. Okay, so I wish po na sana si God magbigay sa kanya ng long life and sana bigyan siya ng more anos yan. Kinaanos yan. At makasakat iyadal na kada kami dagiti more about God po. And I wish him na sana pagpatuloy siyang mabait. Yan. And kan agyamyaman kami ta iso na iti nagbaling nga spiritual father mi. Iso na iti nang tud kada kami iti adult at no kasta maiyasbig kami ta iti apo. So, yun lang po. Happy birthday po. Happy birthday, Pastor. Thank you for everything. Iti guidance mo, kasamit, iti tanadanan mo manen, iti may ka-39 ka birthday mo. And iti lang prayers, cooking ka, ket salon at ket kasamit, na i-preserve na kan ka na yun, iti biyag mo, iti ati. God bless you mga Pastor. Love you.
Happy birthday, Pastor. Wish ko po sa'yo ay sana more honest sa amin, and sana maturuan mo pa kami ng mas maraming salita ng Diyos para sa ganun ay mag-grow po kami, and at the same time ay may apply po namin sa buhay. Yun lamang po. Happy birthday, Pastor! Hello, Pastor! Good evening and happy birthday! Sabi ko nga niya po Diyos, tigtultuloy nga mang guide and mang support sa aming planom and amin nga tarigagay mo itibiyag kasi sabi ko mata ipaay na. May God bless you more. And ayun lang. Full Lord. We love you.